Ya, khezwo vhathu vhashu ndi khou livhuwa nga maanḓa vhane vho dzhia tshipiḓa hetshinoni vha ri vha khou ṱalela kana vha khou thetshelesa mafhungo hayani ra vha nao khoyu ane nda vha naye muyani ṋamusi vha ḓo kona u mu pfha ndi hoya ane vha khou vhona tshifanyiso tshawe ndo tshi vhea nga u tou ralo. Khamusi ri mbo ḓi thoma u ḓivha uri Alina ndi nnyi ri nga thoma nga u ḓivha uri Alina ndi nnyi a the ee kha ri mbo ḓi bvela phanḓa ha zwino uri ri tshi amba nga Alina ri khou amba nga ha nnyi. Okay, Alina ndi Alina Nengome ndi wanalea Musina ndi bva ndi Musina ndo bebelwa Musina. Ndo alusiwa nga vhabebi vhanga nda swika he ha swika 2018 mianga vha lovha and then ndi mufumakadzi wa vhana ane avha na vhana vhavhili wa mutukana na wa musidzana and then ndo ndo vha ndi tshi shuma zwavhuḓi nga maanḓa nda ndi tshi shuma hayani ndi tshi thusa nga maanḓa u swikela yeneyi khombo ya maṱo i tshi bvelela. Ndi ṅwana kha kha mianga na khotsi anga ro vha ri vhaṱanu. Khaladzi anga wo thoma a lovha na mukomana wanga wa vhuraru na ene o lovha. Nṋe ndi wa u fhedzisela nga miṅwaha ndi na 37 years. Hu ri kha ri lavhelese uri Aḽina mafhungo a ndemesa ndi a uri Aḽina u na tshiṱori tshine avha natsho kana hu na zwiṅwevho zwine zwi kwama khaedu henedzi dzine vhathu vha ḓi ṱangana nadzo. Aḽina u na khaedu ya maṱo ṋamusi ri tshi khou amba khamusi anga ri ṱalutshedza uri zwa ḓa zwa thoma hani musi a tshi swika hune a ṱangana na khaedu yeneyo yo tou raloho. Zwithu hezwi zwo thoma ndi mushumoni yo vha i yo vha i nga 2020 zwi tshi thoma ndo vha ndi mushumoni and then nda vha ndi na muṅwe musidzana we ndo vha ndi khou shuma naye ndi khou mu ṱalutshedza uri heḽi ḽiṱo ḽanga ḽo vuwa nga matsheloni ḽo to ita so na so na so a vha khou mbudza uri kha ndi ye sibadela hu na muthu ono thusa nga maṱo arali zwa mu balela u ḓo ita uri vha ntransferele kha zwiṅwe zwa zwibadela zwa tsini mara hanefha Limpopo. Na ngoho ndo mbo ḓi ya sibadela ndi tshi swika ndi tshi wana houḽa musidzana a vha khou tsheka a khou ḽi tsheke ḽiṱo ḽanga ḽa right a ri hezwi zwithu zwo iteaho kha ḽiṱo ḽau nṋe ndi nga si zwi kone ndi khwine ndi ite mini ndi u transferele Mankweng mara zwa zwe zwino Ndi nga amba na muṅwe mungana wanga o no shuma nga u ita dzingilasi a u itele dzingilasi nda ri okay a huna thaidzo a mbudza mutengo na ngoho nda badela ngilasi dza ḓa ngilasi hedziḽa dzo dzi tshi nthusa u vhona zwithu zwa kule ngori ndo vha ndi si tsha kona u vhona zwithu zwa kule nda ya Mankweng ndi tshi swika Mankweng hafhaḽani nda swika nda tshekhiwa ndi tshi tshekhiwa hapfi ḽiṱo heḽi ḽone ḽa right ḽo vhaisalesa nga maanḓa hune a hu tshena tshine tshi nga itea khaḽo so zwine vhone vha nga zwi ita havhaḽa vhathu vha Mankweng vha nga thusa heḽi ḽa left uri vha ḽi fhise nga dzi lace ndi ḓo vha ndi khou ḓa ḽi tshi khou fhisiwa ḽi khou fhisiwa u itela uri zwe zwa itea nga hafha kha right zwi songo tsha itea kha left na ngoho zwo vha zwi tshi khou itiwa nga nḓila yeneyo ndi tshi ya Mankweng ndi tshi ya ndi tshi fhisiwa ndi tshi ya ndi tshi fhisiwa ndo ya Mankweng close to 8 months u swikela nṋe ndi tshi vha ṱalutshe ndi tshi vha vhudzisesa nga maanḓa uri zwino hu khou yo itea mini a huna vhaṅwe vhathu vhane vha zwi ḓivhesesa nga maanḓa hezwi zwithu zwa maṱo na a ri zwi specialist zwi hone tshikhuwani zwo ḓalesa nga maanḓa mara zwi vha zwi khou ṱoḓa tshelede nda ri okay nda ndi khou humbela u thusiwa nga phone number vha nnyagela phone number vha ri ndi nga vha founela nda buka appointment and then vha ya vha mmbona na ngoho ndo zwi ita nga nḓila yeneyo nda vhuya hayani nga ḽi tevhelaho nda ya nda founela vha mpha date na tshifhinga uri na ndi ḓe lini na aḓirese ya hanefho fhethu na ngoho ndo ya. Ngelo ḓuvha. Kha ri mbo ḓi lavhelesa fhungo ḽa uri ene zwi tshi ḓa afha kha khaedu ine ya ṱangana ya maṱo zwa ḓa zwa khamusi u bva afho no thoma u ṱangana na zwenezwo khamusi a nga ri ṱalutshedza uri ha itea mini a ho takuwa mini afho lwendo lwo takutshedza hani lwo pfha uri zwino hei ndo no vha kha vhuṱungu o ri u pfha uri o no vha na khaedu ya maṱo a dzula a takutshedza ha itea mini zwo tshimbilisa hani u bva afho. Sa izwi ho thoma ḽiṱo ḽithihi thi fhedza ndi tshi vho to ya madokotelani a makhuwa tshikhuwani, vha swika ngei vha khou ri hu khou tea uri hu itiwe dzi operation dzo no khou ṱoḓa tshelede ngori a thina medical. Mushumo une nda u shuma ndi mushumo wa seasonal work, ri shuma 6 months, so nda vho ri a thina medical card ende a thina na tshelede heyo ine vho no khou i amba. Mara nga tshilidzi tsha Mudzimu ndo swika he nda amba na vhathu vhe vha pfesesa nga maanḓa, vha khou mbudza uri vhone vha ḓo lingedza uri vha i wane iḽa tshelede. Na ngoho tshelede heiḽani ndo i wana, ho vha hu 2021 nga tshifhinga tsha COVID. Ndi a humbula ndi tshi khou vha vhudza havhaḽa vhathu uri tshelede ndo i wana, vha ri thome ndi tea u thoma nda ya nda dzhiwa dzi test dza COVID. Nda ya nda dzhiwa dzi test dza COVID, nga ḽi tevhelaho dza vhuya dzi khou ri negative, ha vho ri nga ḽi tevhelaho futhi ndi khou tea u vha ndi khou yo operatiwa Johannesburg Eye Hospital. Ndo ya nda ya nda operatiwa nga matsheloni, operation ya fhela. Ubva hanefho nda vha ndi khou vhudzwa upfhi matshelo ndi khou tea uri ndi ḓe sedzharani ndi ḓe ndi bvisiwe bandage. Na ngoho ndi tshi ya a swika wana uri operation yo vha successful. Nda vha ndi khou ya dzi check up, dzi check up, dzi check up u swikela ndi tshi yo ya check up yo fhedzisela a tshi mmbudza uri ḽiṱo ḽanga ḽi right zwino, hu to sala uri hu bvisiwe dzhele. Nda ri dzhele? A ri ee, ndo ri ndi tshi fhedza u operator ḽiṱo ḽau nda panga dzhele uri ḽiṱo ḽau ḽi fhole zwavhuḓi. A ri so dzhele eyo i bvisiwa nga tshelede. Nda ri nṋe ndo ndi sa zwiḓivhi zwori dzhele yo pangiwa ende u khou ṱoḓa u ḓo ṱoḓea tshelede. Ndi tshi vha ṱalutshedza uri hu khou ṱoḓea tshelede ya so, vha mbo ḓi ri ei tshelede ndi nnzhi nga maanḓa. Ndi hafhaḽa ndi tshi vho thoma u tou dzula hu sina tshine nda no khou ita u swikela 2022. Heḽi ḽiṅwe ḽiṱo ḽa left ḽa vha ḽi khou thoma, heḽi ḽiṱo ḽa left u thoma haḽo ndo vha ndo tou ganama nṱha mbedo, so ndo sedza nṱha nda vha ndi khou vhona hu khou tevhuwa malofha. Nda vha ndi khou vhidzelela muthu uri ee malofha, malofha, a ri a gai malofha hone? Nda ri hu na malofha, hu na malofha, hu na malofha. Hapfhi hai a huna na malofha o no khou vhonala afho fhethu. Nda ri okay, a huna problem. Na ngoho Okay, na zwino i kha ḓi vhone? Ndi right. Okay, kha ri ambe, kha a nga bvela phanḓa. Ndo vha ndo swika okay hu tshi pfhi hu khou tea u ntshiwa dzhele, so heḽi ḽiṅwe ḽa ya ḽa thoma na ḽone. U bva hanefhaḽa nda vha ndi tshi khou thoma u luza sight yanga, ya fhungudzea nga maanḓa nga maanḓesa. Zwino ho vha hu tou u tshila nga u thusiwa, he nda swika nṋe nda ḓi vhudza uri hovhu vhutshilo hovhu vhu ya vhavha nga maanḓa, ndi nga si koni u tshila vhutshilo vha so vhune ndi tea u dzula ndi khou humbela muthu uri kha ḓe a nthuse nga itshi na itshi na itshi. Nda vha ndi khou ri nṋe ndi khou ṱoḓa u ḓivhulaya, ndo lingedza u ḓivhulaya luraru lwoṱhe, zwo tou bala, zwo tou bala luraru. Ndi tshi vhudza, ndi tshi onesa vhathu zwavhuḓi, ndi tshi vha onesa zwavhuḓi, mara Mudzimu a vha uri ha khou tenda ngazwo, nda ḓi bvisa khazwo. Nda vha ndi khou thoma u zwi ṱanganedza nyana nga zwiṱuku nga zwiṱuku zwori ndi uri vhutshilo hanga vhu khou vha nga nḓila yeneyi, mara ndi kha ḓi vha na hope heiḽani ya uri madokotelani ndi ḓo ya, mara tshelede a huna. So havha na muṅwe muthu we a pfha tshiṱori tshanga through family uri nṋe ndi khou ṱoḓa u ḓivhulaya because of maṱo anga ha tsha vhona zwavhuḓi, like wo to sala u to vhona vhutshena na vhutswu. A pfhi kha houḽa muthu a ri hai a huna thaidzo, ndi ḓo ita pulane. Houḽa muthu a ya a rengisa goloi a ri kha ndi humele gai madokotelani, ndi tea u itiwa mini, ndi ntshiwe dzhele kha heḽi ḽe ḽa dzhenisiwa dzhele, at least a vhona ḽiṱo ḽithihi, heḽi ḽiṅwe ḽa vhori ḽi kha ḓivha nga nḓila yeneyi, at least ndi nga kona u ḓi itela zwithu, ndi nga kona uri ndi songo vha ndi tshi khou vhidzelela vhathu uri vha nthuse ḽithihi ḽi khou vhona. Na ngoho ndo ya nda humela dokotela, ndi tshi swika dokotelani A vha khou tsheka, khou tsheka fhaḽani, a ri kha nṋe wa ḓivha uri ndi mini, heḽi ḽiṱo ḽau ḽa left ḽo vhaisalesa nga maanḓa nga maanḓesa u fhira heḽi ḽa right ḽi tshi thoma u ḓa ndi tshi ḽi vhona. A ri zwa zwe zwino ndi khou tea uri ndi u ite operation ya zwino ya emergency. Nda ri okay. A ri mara operation wa ḓivha uri heyi operation ya so ita so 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 iwe u na vhugai? Nda ri nṋe ndo fara tshelede yo ntsha dzhele. A ri tshelede iyo ndi ṱhukhu, mara i ri ndi ḓo ita pulane, ndi ḓo ita dzi phone call, ndi ḓo ita uri iwe u ye sibadela zwino. Na ngoho wa founa founa u bva hanefho a mmbudza uri kha ndi ye sibadela. Nda vha ndi khou ya sibadela, ho vha ho no vha vho 11 o'clock ya nga matsheloni. Ndi tshi swika hafhaḽani nda wa filiwa dzi fomo, ngori ndo ndi khou tshimbila na munna mukomana wanga, a fiḽa dzi fomo, a fiḽa dzi fomo, nda vha ndi khou adimitiwa. I tshi to ri vho past 11, around vho 10 past, ndo vha ndi tshi khou ya theatre, nda ya nda itiwa operation. Operation heiḽani yo ya fhela nga 6 ya nga madekwana. A tshi fhedza vha khou mbudza uri ya heḽi ḽiṱo ḽo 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 vhaisalesa nga maanḓa, operation heyi yo vha i tshi khou konḓa nga maanḓa, mara ahuna thaidzo, ndo fhedza u ita. Zwa zwezwino thi ngo tsha dzhenisa gel, ndo dzhenisa gas kha ḽiṱo ḽau, u ḓo zwi vhona u tshi u kha healing process uri hu khou itea mini. Hu ḓo vha na maḓi nga ngomu, maḓi haaḽani a tshi fhungudzea ndi ḓe moo ḽiṱo ḽau ḽi tshi ḓo ita mini, ḽi ḓo vha ḽi khou fhola. Nda ri okay, ha ḓise matshelo a ḓise banditshi. Nda ya a tshi tsheka a mbudza uri hai operation heiḽa yo tshimbila zwavhuḓi. Nda vha ndi khou fhiwa dzi date dza check up, ndo ri ndi tshi ya kha check up yo thoma a wana uri hu na malofha nga ngomu kha ḽiṱo heḽiani ḽa left. A ri hu na malofha, nda ri okay, malofha aya na nṋe ndi a vhona musi ndi tshi sheliwa dzi eye drops. A ri so zwi so malofha aya ndi nga si a litshe afha, ḓo dzhia tshifhinga uri malofha aya a bve, so u khou tea uri u itiwe iṅwe operation just uri malofha aḽani a bve, ngori a o dzula so a ḓo vha khou khakhisa u fhola hau. Nda ri okay. A ri so u nayo tshelede? Nda ri dokotela, sa izwi tshi ḓivha situation yanga, na thina tshelede. A ri okay, a huna problem, ndi ḓo ita pulani, u ḓo itiwa operation. A mpha date, a ri nga ḓuvha ḽa so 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 kha ndi ḓe, ndi ḓe ndi itiwe operation yo bvisa ḽa malofha. Na ngoho nda ya sibadela, nda swika nda admitiwa, a ḓa ngita operation. U fhedza ri ndi vhuye futhi matshelo a ḓe a vhone uri zwithu zwo tshimbilisa hani. Na ngoho nga ḽi tevhelaho nda humela sibadela, nda humela sorry sedzharani yawe. Ndi tshi swika a mbo ḓi vha khou tsheka, rai malofha aḽani a hu tshena, ḽiṱo ḽi khou fhola zwavhuḓi zwino, na maḓi ndi khou a vhona. A nda vha ndi tshi khou vhuya ndi tshi khou humela check up, maḓi aḽani a khou tsela fhasi nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku, u swikela ndi tshi yo ya nga iṅwe check up nda wana a vha khou mmbudza uri maḓi o fhelela, ḽiṱo ḽau mushumo wanga wo fhela zwino kha heḽi ḽiṱo. Zwo salaho ho sala uri ḽi yo bvisiwa dzi cataract, dzi cataract. A ri so hoyo mushumo nṋe a thi u koni, u koniwa nga dokotela uyo u thoma ye wa swikela khayo, ye ye ya u ḓisa ngeno kha nṋe, ndi ene ono shuma ngo ita hezwo zwithu. Nda ri okay, arali i ri ndi mu founele ndi ambe naye ṱhamusi anga u thusa sa izwi ri tshi ḓivha nyimele yawe. A founeliwa oḽa munna ri ai kha ḓi matshelo ndi mu vhone. Nda ya matshelo nga ḽi tevhelaho, ndi tshi swika hai nda ṱanganedziwa, maṱo a tshekhiwa tshekhiwa tshekhiwa, a ri ee ndi khou zwi vhona uri dzi hone cataract dzi khou tea uri dzi removiwe, so zwa zwezwi tshi bva afha uye kha iṅwe ofisi ya receptionist yanga u ḓo ṱalutshedza uri hu khou itea mini. Na ngoho ndo ya haningei, houḽa musadzi a vha khou amba na nṋe ri zwa zwezwino dokotela hana tshelede ya uri a nga u thusa uri u ye badela wo ophareithiwa, so zwine u nga zwi ita u nga swika hune wa nyaga dzi donation, hu na dzi dzi organization dzo u fhambana fhambana, ri ḓo fha number phone. Ya iṅwe organization i thusa vhathu vho no khou tea vho no ṱoḓa u itiwa dzi operation vhane a vha swikeleli kha masheleni. Nangone na founu ra dzi dzhia ra vhuya hayani musadzi wa ṅwana mukomana wanga ngori ndi ene we ndo ndi khou tshimbila naye a vha khou vha whatsappela khou communicator navho hafhaḽani u swikela he havhaḽa vhathu vha ri vha khou ṱoḓa bank statement tshanga na bank statement zwa vhana na affidavit yo bva police station na khophi ya basa mm. na ngulu hezwiḽa zwithu ro zwi ita mara ai a huna tsho iteaho u swikela ndi tshi yo dzhena kha nḓila heyi ya ya zwithu zwo pfhi ndi zwa vhadzimu afha ya maṱo o ita uri a vhe nga nḓila heyi ndi punishment yo bva kha vhadzimu vhadzimu a vho takala mm. ee nṋe a thi ngo vhuya nda vuwa ndo zwi dzhiela nṱha ngori nṋe ndo hayani a ri tendi kha zwezwo zwithu mm. nda vhona zwi tshi khou ya muṅwe na muṅwe no ṱangana na nṋe ṱhamusi ndi khou tshimbila na mukomananga kana ndo dzula mukomananga a vha u khou ḓa muthu u vha a khou amba zwithu zwenezwo mm. mukomananga uri ai hu nga vha hani ri zwi vhone uri ri zwi bvisa hani zwithu hezwi ngori ro traya dzi kerekeni ro ya dzi kerekeni ro ya kha vhaporofita vhanzhi vhanzhi a huna na tshithu na tshithihi tsho shumaho a ri yo pfa ngori ri ri u pfa a zwo ngo khakhea nda ri a huna thaidzo na ngoho vha mbo ḓi ndzhia vha nngisa Pitori Atteridgeville ndi tshi swika hangei nda wana vhaṅwe mukegulu vha maine vha tshi ndi tshi swika hafhaḽa havhaḽa mukegulu vha tshi posa ṱhangu dzavho vha vha khou mmbudza uri hoyu muthu ha khou vheiwa nga muthu. U na vhadzimu hoyu muthu u na vhadzimu arali ni sa khou nkholwa kha ye huṅwe a yo nyaga huṅwe kha vhaṅwe vha ḓo mu vhudza zwenezwi zwine ndo no khou mu vhudza zwone zwine o no khou tea u zwi ita u khou tea u zwi dzhiela nṱha a tevhelele zwoṱhe zwine vho no khou zwi ṱoḓa ende uri zwithu zwawe zwi zwi vulee hu khou tea uri hu vhe na vhomakhadzi wawe vhane vha mu vulela dzinḓila. Vha khou tea u mu phasela avho vhomakhadzi wawe. A nṋe nda vhuya hayani hafhaḽani kha mukomana wanga nda ri ngori zwa madokotha zwo bala nṋe ndi khou humela hayani ngori nga hetsho tshifhinga ndo vha ndi tshikhuwa nda ri ndi khou humela hayani u sina nda vhuya hayani dzula na khotsi anga ndi khou vha ṱalutshedza ndi khou vha ṱalutshedza khotsi anga vha ri ai vhone vha khou nyaga u tou zwi pfha nga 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 nḓevhe dzavho hezwo zwithu ngori vha khou ndi khou vha vhudza uri upfhi havho vhathu vho no khou ntswenya ndi vha ha khotsi anga ndi vha ha ṱhohoni havho vhathu na ngoho khotsi anga vho amba na muṅwe mungana wavho mungana wavho mukomana wawe ndi maine ra vha ri tshi khou ya haningei kha kha mukomana wa mungana wa khotsi anga ri tshi swika ra swika ra vha wana havhaḽa munna havhaḽa munna vha amba same thing zwithu zwithihi nga ri ndi muthu wa vhuṱanu zwino no khou mbudza hezwi zwithu wa vhuṱanu a na ngoho vha vha khou mbudza uri nṋe ndi nga ḓa vha ḓo ngitela mushumo vha ḓo ḓibvisela khagala vha vhathu maṱo haya arali nṋe nda ṱanganedza a khou yo fhola na fhaḽa o fariwa nga madokotela one a ḓo fhola nda dovha hafhu nda vhona nda ri okay a huna thaidzo a a huna tsho iteaho ngori ndo ya zwa bala nda ya nda dovha futhi nda ya nda vhona na muṅwe mufumakadzi o vha wo fhedzisela uyo mufumakadzi ndi tshi swika khaye na ene a mbudza same thing ende vhathu havha a si vhathu vha bulege nthihi vha kule na kule a vha ḓivhani a vha khou mbudza zwithu zwithihi u swikela nṋe ndi tshi ri khaye a nga zwi kona a nga kona u nthusa a ri zwavhuḓi nga maanḓa a mmbudza uri u ḓo nyaga mini na mini na mini na mini hu ḓo itiwa mini ndi ḓo itelwa mushumo wo lidzelwa havho vhathu vho no khou ntsenya vha ḓo ḓa and then vha tshi to ḓa fhedzi vha tshi to ḓi bvisela khagala nṋe maṱo anga a khou yo vulea ndi khou dovha hafhu nda fhola uri muthu nṋe nda ndi desperate ndo tenda nda ya nda iteliwa houḽa mushumo mara ahuna tsho iteaho swikela nṋe muṋe ndi tshi ḓi vhudza uri hai a thi tsha dzhenelela khazwo mudzimu arali uri ene o zwi o zwi funa uri zwi vhe nga nḓila yeneyi zwo luga nṋe ndi kho to tea u to ṱanganedza nyimele. Kha ri lavhelese fhungo ḽa musi ene a tshi ḓa a ṱangana na na vha na vhoriṋe henefha kana uri thuso yawe he ya thoma u takutshedza hone musi a tshi thoma i wana zwone zwino laṱa fulufhelo yo takutshedzana. Okay, nṋe nga dzi 1 nga new year, nga dzi 1 dza January this year, ndo ndo dzula nga mukomana wanga ri tshi ri kha TikTok, ra swika he ra ṱangana na Thendo, ngari o vha a live. Thendo a khou amba nga Mudzimu, kha vha tende uri Mudzimu u hone, ṅwaha hoyu zwithu zwavho zwi ḓo vha tshimbilela zwavhuḓi. So nṋe nda ri kha mukomana wanga, nda ri kha type hafho a ṅwale kha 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 u khomentha a ri ndi khombela uri a nthabelise, ndi na problem ya maṱo. Na ngoho mukomana wanga a zwi ṅwale hezwiḽa zwithu. Nda pfa Thendo a khou zwi amba a ri hai Mudzimu vha ḓo dzhenelela zwithu zwawe, a zwi nyagi zwithu zwinzhi zwinzhi, ene kha tende uri Mudzimu vhone vha ḓo mu fhodza, kha rabele Mudzimu vha ḓo dzhenelela. U bva hanefhaḽa a ri kha ri mu follow, mukomana anga mu follow hafhaḽani. Nga madekwana Thendo a kha nṋe, nda vha uri futhi ndi kha live, Thendo a vha khou invite hu tou thoma ndi khou thoma u dzhena kha live, ra vha ri khou amba hafhaḽani, a vha ri khou ri ndi mu a khou ri ndi mu ṱalutshedze tshiṱori tshanga, nda ndi khou mu ṱalutshedza, a ri okay a hu na thaidzo, ara arali a nṱoḓela thuso ndi nga ndi nga ndi nga tenda u nyagelwa thuso, nda ri ee ndi nga i tenda, a ri okay. Nga ḽi tevhelaho ho vho dzi 2, Thendo a dovha futhi a invite futhi kha life yawe, nda dzhena hafhaḽani a vha khou ri kha nṋe nṋe ndi nga kona u amba tshiṱori tshanga kha vhathu na, nda ri ee. A ri ndi khou ṱoḓa u mu isa huṅwe fhethu, u ḓo wana thuso afho fhethu, havho vhathu ndi a vha themba nga maanḓa. Nda ri ndi gai henefho, a ri ai ndi kha muṅwe khaladzi anga, hu na vhathu vhane a vha ḓivha vhane vha nga thusa, vhane vha nga kwamea nga tshiṱori tshavho. Na ngoho Thendo a ri kha ri ṱuwe, ra vha ri khou ḓa kha phaneli ya Mami Boss Lady. Ndi tshi swika hafhaḽa ndo tshuwa, nda vha ndi khou ṱanganedziwa zwavhuḓi nga maanḓa, vhathu vha fhumula Thendo a ṱalutshedze, kha vha ri a ṱalutshedze tshiṱori tshawe. Vhathu vha vha khou nthetshelesa hafhaḽa nda vha ṱalutshedza tshiṅwe na tshiṅwe, vhaṅwe vha vha khou vhudzisa dzimbudziso ndi khou fhindula ndi khou fhindula, vhathu vha ri ahuna thaidzo vha khou yo nyaga information, vhaṅwe vha ḓo researcher vha vhona uri vha ḓo wana mini and then vha ḓo vhuya kha nṋe vha mmbudza uri zwi khou tshimbilisa hani. Ndi hafha he thuso yanga nda thoma u i wana hone. Mami Boss Lady vha vho ṱangana na vho NEH, ndi vhathu vhe vha thoma campaign ya uri ndi thusiwe na kha zwithu zwa u tamba, ngori zwithu zwa zwi tshi khou konḓesa nga maanḓa, zwithu zwa zwi khou konḓesa, vhathu vhe vho vha tsini na nṋe vho fhedza vho no ṱuwa, ndi uri ndo fhedza ndo sala ndi ndoṱhe, zwithu zwa zwi tshi khou nkonḓela, ndo ndi tshi tou tshila nga u humbela, vhunzhi ha vhathu vho fhedza vho tou mbloka, vhunzhi ha vhathu a vha tsha amba na nṋe, na thuso ndo vha ndi si tsha i wana, zwa zwi tshi nkonḓela nga maanḓa. Zwithu zwa u ṱamba zwo zwi tshi nkonḓela, musi ndi khou ya maḓuvhani nda ndi tshi konḓeliwa. So Mami Boss Lady na vho NEH vha vha khou thoma campaign campaign campaign, vha vha khou thoma u nkhumbela kha vhathu vho fhambana fhambana, vhunzhi ha vhathu vha fhulufhedzea vha dzhenelela vha thusa nga hune vha kona ngaho. Nga hafha na ṅwananga hoyu muhulwane u kha grade 12 o vha a si tsha amba na nṋe, a tshi dzula o nkwatela nga nyimele nga situation ine nda vha khayo uri nyanga zwino a vha tsha vhona, a vha tsha shuma, a hu na thuso hu na nthihi ine vha nthusa ngayo. Ndi tshi amba nṋe vha tshi ṱavhanyedza u fhela mbilu, ndi tshi mu humbela uri a nthuse vha tshi kwata u swikela he Mami Boss Lady vha dzhenelela nga maanḓa, vha dzhenelela vhathu vha phaneleni vha amba naye, vhaṅwe vho swika vho bva tshikhuwani vha ḓa vha ri vhona hanefha hayani vha tshi khou vhona na nyimele ine vha vha khayo. Mara ndi khou livhuwa nga maanḓa ngori zwoṱhe zwe vha zwi ita, zwoṱhe zwe nda. Ndi zwithu nga maanḓa thuso ndi fhedza ndo i wana na vhana vho wana thuso nga maanḓa. Kha ri kha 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 ri ḓo lavhelesa fhungo ḽa uri hu ri u swika zwino ha ḽina ene a tshi khou lavhelesa o vhambedza vho zwa u bva murahu no swika zwino u khou zwi vhona zwori zwa zwino zwi khwine khamusi lwendo lwawe lwa uri ri yo amba uri maṱo awe a khou tea u ṱoliwa zwi khou takutshedza zwi tshi khou bva gai hafha zwino ri ri khou livha gai zwino eh, musi wo sedza uri o tshimbila hoṱhe u konḓaho haningei murahu u swika zwino a tshi swika hune a wana thuso eh, khamusi a wana uri hu na vhathu vhane vha khou mu thusa lwendo lwawe eh, lwa u takutshedza kha uri maṱo awe a dovhe a ye phanḓa naho lu khou tea u takutshedza hani hafha zwino. Sa izwi ho swika ha kwamiwa na meyara wa Musina a rumela vhathu vhawe vha ḓa vha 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 sedza vha mbona vha ri vha ḓo lingedza nga nḓila dzoṱhe uri ndi thusalee ndi wane thuso ngauri hu khou tea uri hu thusiwe na nga dzi donation dza tshelede uri dzi operation hedzi dzi yo fhedzisiwa. Ha vha na vhaṅwe vhe vha vha na mihumbulo vhane vha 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 vhe vha ḓa na mihumbulo ya uri hu nga vha hani a ye kha dzi public hospital hu na fhethu nga Gauteng Steve Biko hospital na Bara vha na dzi kiḽiniki khulwane dza maṱo hune ndi nga wana thuso hone. So vha ri zwi ṱoḓa hu nṋe ndi soko to ya haningei ndi swike ndi tshekhiwe vha vhone uri vha nga thusisa hani. So zwa zwezwino ndo ndo lindela uri nda wana tshifhinga kana zwoṱhe zwithu zwo no dzudzanyea ngauri zwa zwezwino hu khou itiwa donation ya uri ndi wane tshelede ya transport ngori ndi tshi tshimbila a thi tshimbili ndi ndoṱhe ndi tea u vha ndi na muthu ane nda vha ndi khou tshimbila naye. Ri khou tea u vha ri na tshelede ine i nga kona u ri isa tshikhuwani na u vhuya ngeno musi na after ndo no ṱoliwa nga madokotela ngori zwi nga si tou vha zwithu zwa ḓuvha ḽithihi kana mavhili kana vhege ngauri kha dzi public hospital hu na dzi waiting period nga maanḓa hu na waiting period ine ndi nga ḓi wana ndi kha nambara ya kule kule so tsha vhuṱhogwa ndi u tou ri at least ndi swike ndi vhoniwe nga dokotela ndo ṱuwa na information yo bva kha dokotela houḽa wa private uri havha vho no khou yo mbona vha ḓivhe uri vha khou vha khou ṱangana na zwithu zwifhio ende hu no itiwa dzi operation dzifhio. Hu khou tea uri hu itiwe dzifhio uri maṱo anga a dovhe hafhu a ḽi pfesese ḽi khou pfala hu uri ngeno hune ene a dzula hone hanefho kha ḽa Musina u khou vhona vhurangaphanḓa vhu tshi khou swika hune ha sendelana tsini nae u khou ḓi swika hune a ḓi wana vho vhathu vha tshi khou ḓi sumbedza u vha na ndavhana hune vha ḓi ḓa vha ḓi mu dalela nga u fhambana zwi tshi bva kha uri khamusi ndi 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 u kha vhuimo ndi mukene a re kha vhuimo vhufhio hanefho khamusi kha shango hanefho ro lavhelesa kha shango ḽa Musina vha khou ḓi sumbedza unga vha khou ḓi ḓana hanefho vha tshi muṱhogomela. Mukhantselara wanga ane a vha Victor Manavhela o swika he a infomiwa nga meyara ngauri ndi dzula kha wadi yawe meyara mu ṱalutshedza nga tshiṱori tshanga na ngoho nga ḽi tevhelaho o mbo ḓi ḓa mukhantselara a ḓa a vhona o ḓa o fara na zwiḽiwa a dovha hafhu a vha a khou mpha na tshelede ya uri ndi khou tea uri ndi yo ndi yo ndi yo ita zwithu zwa SASSA ngori ndo vha ndi sa khou hola SASSA ndo vha ndi songo ṅwalisa SASSA. Kha ri fhedzise kha ri fhedzise nga fhungo ḽa uri ndi ifhio thuso ine ine a khou i ṱoḓa hangei nnḓa lushakani ine a nga ri thuso ine nda khou i ṱoḓa vhathu vhashu ndi heyi ndi ifhio thuso ine a khou i ṱoḓa nnḓa ngei lushakani. Thuso ine nda nda khou i ṱoḓa ndi ya uri ndi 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 khou tenda uri heyi thuso i ya konḓa nga maanḓa ndo vha ndi khou humbela donation nda ndi khou humbela donation ya uri ndi yo ndi yo fhedzisa dzi operation dzanga ngauri u dzulesa nahone a thi ḓivhi uri hu vha hu khou itiwa damage ifhio kha maṱo anga nda ndi khou humbela thuso nga u donetheliwa tshelede ya uri ndi yo fhedzisa dzi dzi operation dzanga. Ngori ndi khou pfesesa uri zwo no dzhia tshifhinga u bva 2021 ndi tshi thoma u itiwa heyi operation yo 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 u thoma, and then hedzi mbili ndo itiwa nga 2023. So thi ḓivhi uri dzheni heyi u dzulesa hayo hu khou itea mini. So nda vha ndi tshi tama vhathu vha tshi nga nthusa, vhoṱhe vhane vho no khou mpfa, vhane vha nga kona kana vhane vha nga swikelela kha u nthusa uri ndi ye ndo itiwa operation nga zwino. Ri khou livhuwesa, ri khou livhuwa Lina, mudzimu wa mutonde zwihulu. Ri ḓo dovha ra amba tshifhingani tshi ḓaho athi. Ndo livhuwesa. Nda nda ya ndoni.